Good evening aru good morning. VSC channel te apni khan ke aru bi welcome kuri ase. Joakali apni khan ke ekta video dalise. Tate manu khan kiman jun ticket na pai kena dukh pa laga, ticket ke chucha chuchi kura laga, etu apni khan ke video share kuri dise. Etu ke manu khan pra kuntu mohan la leaders khan, authorities khan, etu khan ke sabo lage koina apni khan la comments bi dikhi ase, aru apni khan ticket na pai na dukh pai ase koa la etu comments bi dikhi ase. Etu opor te bhabna kuri na kunba intellectual etu opor te public khan ke, especially students khan ke transportation tu provide dibo karne eneka kam kuri kena ase. Apni khan ke aha kali 9 AM pra shuru hoina ticket booking tu shuru kuri dibo, aru gari tu available hoi jabo. Aru etu ticket tu apni khan station te jai kena chucha chuchi kuri na eneka he lobole laga nohoi, online te bi available kuri dia ase. Apni khan ke screen niche te likha laga phone ke call kuri kena apni khan ghor te bohi kena bi apni khan ticket bi lobo pare, aru chucha chuchi kuribole kam nai. Aru students khan bi etia toh nichu la studies ke bi mon na di kena Christmas, New Year te nichu la bosti ke toh jabo na paribo naki koina ticket na paribo eneka tension te boha khan bi eku tension lobole kam nai. Gari toh para tak available kuri dia ase. Etu karne apni khan la studies ke focus kuribi. Alag jaga te kam kuri thaka manu khan bi ticket toh na pabo naki koina mon dukh pra eneka na thakibi. Ticket toh available hoi jai ase. Dimapur, Chumukedima te kote ticket pabo koise koile, Jack and Jill etu laga opposite te Blue Bird Travel Counter etu ke ticket tu available hoi jabo. Aro Mon Town te ticket tu kote pabo koise koile, Mon local ground opor te ekta morung ase, log drum rakha tu, etu la osor te Blue Bird Travel Counter te jaise koile apni khan offline tate bi ticket lobo pare, aro phone kurina online bi ticket tu lobo pare. Aro apni khan ke ekta good news kobole mon howa tu ki ase koile tu, apni khan moi la video sai kena moi la naam loi na ahise koile tu, bishi nohoi, moi la side te moi bi kosis kuri ase, apni khan only 20 rupees hoile bi ekta pani bottle tu khabo karne poisa tu refund kuri dibo koina moi request kuri kena etu bi kotha apni khan ke janai di ase. Sa dau Konyak katalan de special message cha phahu nangki. Tuman Konyak katalan Dimapur Kohima ma lai nyongobu hayanga treatment da payanga hadau ki ngobu hayanga alau alau India nyu chingme tuili ngobu lan. Yunok sahbai Christmas, New Year hadau celebrate lakchingne se pai lakchingne tim dango bulan ticket yetau bu se sude mongsango bulan iman chingne se tuman Konyak katalan hanga tuman Konyak China ulan iman sep chimyang gari ok pusin available ne menglak chingne se tim hatango nang tau chingne se tawa ibukie online me hayang offline me ticket a book ne menge oklak. Tau chingne Konyak katalan da tau request ne meng hu bua. Au hi chahe na ulan ne hadau tuman Konyak katalan sang bu chingne se hadau tim ta bu gari a seasonal gari ngonang alau alau lan me bu gari rental me ya yang hadau kia kemlak chingne se tim ta bu ngonang. Tau chingne se Konyak katalan ok bu sinne imano hadau gari phara phayang hadau gari ya apailak. Tau chingne ok bu sinne hadau iman travel de hang iman group de tuman support meng meng bukie ok bu sinne tuman a saye hadau contact number hang hadau nyuching de payang ticket ya ya o se numan de yop hadau bu ngaulano hadau ki China tamnang kotak apni khan sob manu manu khan ke pongjai dibo karne kun tension de thaki ase etu khan ke khushi dibo karne etu message to share kuri dibi. Kali 9 AM pra apni khan etu shuru kuri dia ase booking to, etu karne apni khan ke jai kena ticket book kuri lobi de aro mon dukh na thakibi ticket na pabo koina etu kotha to janai dia ase. Thank you all.